Hoop, aus! Segg mal, laat dat, du büst doch keen Knien. Wieso, solang se bloot de Gaasblöömkes frett, is dat goot. De kannst ok in Salaat rinknooien. Dat is all recht, de Botterbloom mag se woll nich, de hett ok en bittern Geschmack. Ja, dor sitten irgendwelche Bitterstoffe in. Also, so wöör ik mi freewillig ok nich ruttroen. Nee. Wat hier op Radland kummt, dor wunnerst di ok bloot. Ja, slimm, ne? Ja. Du? Oh ja. Bün ik egentlich en Giatmama? Ik wull seggen von ja. Ja. Ik heff letztens ok mit mien Wicht Englisch öövt, ne? Dor kann ik mi mit en lichten Smunzeln noch an entsinnen. Wieso denn mit en lichten Smunzeln? Ja, Onion Rings un sückse Saken. Ja, dat is aver ja ok recht. Onion is ja Zwiebel. Un ringen maakt ja de Telefon ok stännig. Also, Zwiebel röppt an, Onion Ring. Du, un nu heff ik mi Gedanken maakt, ne? Ik will nu ok weer mit hör Englisch öven. Ja. Un Breathering, dor heff ik mi nu richtig Gedanken över maakt. Ja. Ik heff dat nu ok recht översett. Ja. Breath, dat sünd ja hier uns weibliche Bubis, ne? Ja, Bosten. Nu wullt du nich wirklich allen Ernstes seggen, dat du hör bibringen wullt, dat Bosten anropen. Ja, wieso, dat heet dat doch, Breathering. Also, ik glööv, nu bün ik rut. Wieso dat denn? Bubis ropen an. Ja, dat heff ik ja verstahn, aver ik bün rut, dor bün ik rut. Ach, du kannst blots keen Englisch, du büst blots neidisch, dat ik dat beter kann as du. Puh.